poète slameur. Du haut de mon triporteur, les cheveux dans le vent, je n'ai vraiment pas peur de la pluie, du beau temps. Perché sur mon triporteur, je roule à 100 à l'heure, je pédale à travers champs, dans la pluie et dans le vent. Je suis le poète triporteur, le poète slameur. Assis sur mon triporteur, je nage dans le bonheur. Je pédale malgré mon âge de village en village. Et quand je descends de mon triporteur, je clame avec ferveur, je slame dans le vent des poèmes émouvants. Je suis le poète au triporteur, le jardinier slameur. Du haut de mon triporteur, je suis un grand slameur, un petit provocateur, un grand paraguneur. Du bas de mon triporteur, je suis un amuseur, un petit vociférateur, un grand rimailleur. Je suis le poète au triporteur, le poète slameur. Du fond de mon triporteur, tel un prestidigitateur, je sors tout en douceur des livres pour mes lecteurs. Et autour de mon triporteur s'élève une clameur, des rires, parfois des pleurs. Pour moi, c'est du bonheur. Je suis le poète au triporteur, le jardinier slameur. Quand je me promène sur le chemin qui m'emmène de Cassel à Zuidpen, je m'arrête très souvent au pied d'un petit frêne que j'ai vu pousser d'année en année sur le bord du fossé. Je l'ai vu naître, grandir, petite graine déposée par le vent de la plaine. Les pieds dans le ruisseau, il se mire dans l'eau si claire et si belle qui descend du mont Cassel. Oh, il est vite, vite devenu mon ami. Dès que j'arrive, je m'appuie contre lui. J'écris et je lui lis ma poésie. Sur le chemin qui m'emmène de Cassel à Zuidpen, j'ai ressenti un jour une immense peine. Mon ami le frêne gisait face contre terre, les racines dans les airs. Et de chaque côté de ce long chemin, dans la lueur froide du matin, agonisaient des arbres par milliers, des frênes, des saules, des peupliers, des cornouillers, des églantiers, des prunelliers. Et là-bas au loin, une horrible machine arrachait les derniers pieds de mes pieds. Alors loin, oh oui, très loin, de ce chemin triste et sans vie, j'ai emporté mon ami. J'ai creusé un grand trou dans la terre et je l'ai replanté tout près de ma chaumière. Là, assis à nouveau contre lui, je lui ai fait une promesse aujourd'hui. Il m'a regardé avec tendresse. Bon, je crois même qu'il a frémi. Alors si un matin, vous allez vous promener sur le chemin qui mène de Cassel à Zuidpen, eh bien vous verrez sur le bord du fossé un homme en train de replanter des arbres par milliers, des frênes, des saules, des peupliers, des cornouillers, des églantiers, des prunelliers. Vous verrez cet homme, on le connaît, il a des rimes et des rêves plein la tête. C'est le poète. Et si demain, vous allez vous promener sur le chemin qui mène de Cassel à Zuidpen, vous entendrez dans le bruissement des feuilles au vent un chant qui inlassablement se répète. Vous entendrez le chant du poète. Je me rends assez rarement en ville, et un jour, je suis parti sur l'île et j'ai fait une curieuse rencontre. La reine de Cassel.
Je l'avais vue arriver de loin. Elle avait tourné un moment, et puis elle s'était posée sur ma main. J'étais attablé à la terrasse d'un café dans le Vieux-Lille. J'avais délaissé quelques heures ma campagne pour la grande ville. Je remarquais, elle était longue et belle, différente des autres abeilles. J'allais la chasser et lorsque je fus intrigué par les grands signes qu'elle me faisait, un langage de signes que je comprenais. Bonjour, me dit-elle, je suis la reine des abeilles de Cassel. Je t'ai reconnu, toi, le poète. Ouais. J'ai 1000 fois entendu tes textes, ceux que tu récitais au pied de ton petit frêne, sur le chemin qui mène de Cassel à Zuidbene. Mais lui répondis-je, mais que fais-tu là, en plein centre-ville, dans les rues du Vieux-Lille? Eh bien, je vais t'expliquer, dit-elle. Depuis très très longtemps, les abeilles, les hommes vivaient ensemble paisiblement. Jusqu'au jour où des monstres bruyants, déployant leurs ailes, arrosèrent la terre, le ciel, de leurs gouttelettes mortelles, empoisonnant les abeilles et les bourdons, mais aussi les guêpes, les frelons, les papillons. Alors, toutes les reines des abeilles, du mont Déca au mont Cassel, du mont Noir au mont Kimmel, ont pris la grave décision de quitter les ruches de la région et d'aller vivre dans le centre des villes. Sais-tu que sur les toits de l'île, les hommes récoltent un miel très pur et très bon, au nom étrange de miel de béton? Non, je ne le savais pas. Mais dis-moi, puis-je faire quelque chose pour toi? Oui, toi le poète, mais clame-le bien fort dans tes textes. Il est temps que ça s'arrête. Il est temps qu'à nouveau l'homme respecte la terre, les arbres, les insectes. Et je vis son visage, plein de larmes et de peine. Alors je lui dis, je te le promets, ma reine. Et de ces mots-là, elle tourbillonna autour de moi, et puis elle disparut, par-dessus les toits. Cette histoire plus. Elle s'appelait Plumette, la poule du poète. Elle était née à Wemarskapelle. Oh, mon Dieu, qu'elle était belle. Son père, batailleur et fort, venait d'Ardifort. Sa mère avait été élue reine des Basses-Cours, de Norpen. Elle s'appelait Plumette, la peau du poète. Été comme hiver, libre comme l'air. Elle grattait la terre et cherchait des vers. Oh, elle s'aventurait parfois très loin, oui, très très loin, sur le chemin qui mène de Cassel à Zuidbene. Très bien, de Cassel. Je peux le dire, c'est bon, de Cassel à Zuidbene. Et elle s'appelait Plumette, la poule du poète. Elle picorait souvent dans ma main quelques miettes de pain. Un jour, où j'étais assis, elle sauta sur mon genou. Et d'un air triste et doux, elle me raconta ceci. Je me promenais un soir sur ton chemin, et j'entendis soudain, dans le lointain, des gémissements, des appels au secours, venant d'une basse cour. Je me précipitai vers le poulailler, où j'entendais mes sœurs piailler. Je sautai par une fenêtre ouverte, la jolie vie serrée, le corps faible et inerte. Je décidai d'ouvrir les cages, mais elles restaient assises sur leur ventre, bien sages. Je compris qu'elles ne pouvaient plus se lever, marcher, sauter, voler. Je sanglotais, ne sachant que faire pour les délivrer de cet enfer. Elles me demandèrent d'éteindre la lumière. Elle s'appelait Plumette, la peau du poète.
dans une grange pas très loin, je vis des poussins, sans père ni mère, blottis sous une faible lumière. J'ouvris la porte, emportant sous mes ailes les enfants les plus frêles. Elle s'appelait Plumette, ma poule du bois. Je l'ai enterrée le mois dernier, sous son arbre préféré. Et les enfants qu'elle a sauvés viennent y gratter la terre, libres comme l'air. Je parlais de deux personnages animaux différents. On a ici un poète avec nous qui s'appelle Christian Bastien, qui interprète des fables de La Fontaine en chant. Christian, il est passé la semaine dernière. Ouais. Très gentiment, j'avais envie de faire un petit poème en ch'ti. Il m'a envoyé ses textes. Enfin, c'est les steppes de c'est un peu haché. Henri Leblond. Ouais, Henri Leblond. Donc je vais lui dédier cette interprétation. Cheul Cigale et Cheul Fond. Chez Cheul Cigale est le connu, chez Chetz, pauvre biette que je te dise. Elle canto quand il faisait au bio. Je te raille mal, parce qu'il fait froid. Je t'étais, ouais, je t'étais. Elle était au malo. Elle penchait fouf. Il n'y avait rien de trop mieux. Chauffe et qu'au lieu d'aller ouvrir, elle d'assaut dans les cabarets. Wow, il n'a qui croque, il n'a qu'à foc, ouais, mais Chigale, près des Solel, v'là qu'elle n'a vaut plus un broc, ni d'un chip le père, ni d'un chip bouteille. Alors elle vaut le point à tête d'être morte, ni de finir à du que je passe. Chauffé, qu'elle a la butte et elle porte, de nerf fourmi, chez qu'une bonne sas. Vous n'auriez point de chez Côte-Côte, du Bercil ou même du Merlot, mais j'ai plus rien. Donnez-moi un morceau, d'un mot, même du chiaro. Chiaro, tu n'auras cette meule, je tire pointe et puis de main seule. Elle dit le fourmi tout à brosse, hein? Elle est tout comme chaud pour terre tous. Ouais. Et pour Chigale, encore plus dans la main. Parce que c'est tout un bureau rouge. Attends, j'aurais des dopes qu'elle dit Chigale, la mardi tient le saut. Quoi? Je suis tout dit en train de buer. Pas d'actisote te va jouer. Ben, tu voudras que je t'amicote. Mais t'es qu'un totol, t'es qu'un lusote. Ma fourmi, elle est toute foufée, là. Chaque fois qu'elle dit comme chaud à la demoiselle. Et alors, cachez-toi l'été à Malo. Qu'est-ce que tu faisais au lieu d'aller ouvrir, peut-être McDonald's, là? Mais t'as le cerveau point. Je canto avec les tapenoules. T'as canto chacun ma bresse. Tu donnes partout des bresses, des baisses. Mais je sais pas comme ça qu'on fait ça beurre. Eh ben, tu peux danser à cette heure. Alors, ouais, façon de parler, hein. Il y avait du monde qui attendait. Alors après des heures et des heures à patienter, eh bien là, je suis enfin arrivé en haut de la station avec mes skis et des bâtons. Là, pressé de descendre. Hein. Je suis parti sur les pistes. C'est mieux, hein, c'est bien. Sans attendre, ouais, sans attendre. Façon de parler. Il y avait du monde qui descendait. Alors après des heures à slalomer, à tomber, à me relever, ben, je suis enfin arrivé là, tout en bas de la station. Avec mes skis et sans mes bateaux. Ça, je l'ai inventé. Et donc, oui, là, donc je suis arrivé en bas. Et là, pressé, oui, très pressé de me détendre. Ah, mais là, je suis parti au restaurant sans attendre. Bravo, c'est bon, ça vient. Sans attendre. Façon de parler. Il y avait plein de monde qui attendait. Là, je me suis dit, le monde, il est fou de se rassembler ainsi partout. Bah, l'homme a peur d'être seul et tranquille. Il lui faut pour vivre le bruit de la ville. Alors, pour me détendre, eh ben, je suis reparti dans ma campagne. Sans attendre. Pour attendre sans fin le réveil de la vie dans les jardins. Pour attendre sans bruit le sourire d'une rose à la vie. Et pour entendre, comme tous les ans,
le chant des oiseaux annonçant Le printemps. le printemps. Voilà, merci beaucoup. Le Starbois-Schroeder. Un beau jour, une cornelle, elle dit qu'elle l'a découvert. Elle sait tout apparaître d'un morceau de camembert. Toute contente d'elle-même, et puis de ce bon aubaine. Elle sait tout à voler, tout à haut, à la crochet. Le fromage de cornelle, il chante tout tellement bon. Il y a un arnard de Saint-Terrier, il y a un château tout d'un bon. Oh, le loup-garou, il faut que je cherche un bon fromage. Je sais qu'il n'a pas ici, il m'a passé sur dommage. Alors, il y avait de choses de tous côtés. Quand elle vint à Saint-Lusio, il a aperçu le scandale sur sa chaîne tout à haut. Avec chaque camembert, qui est le muchio touche-tête. Ah, ben, qui dit, tout badin qui l'arvette. Un cornal chez Chibette, un arnard chez Malin, un mangereau du fromage, mais je n'aurai point. Ah, non, je chercherai point. Non. Et tout un visage. Le scouton, il charaboute tout pas de schlerp. Et pour flatter le cornal, là qui se met à dire tout. Mais je n'ai jamais vu de vie un pareil aux yeux. C'est vrai. Et est-ce que c'est vraiment impossible que je cherche le cornal? Je n'ai jamais vu pareil d'un touche chez Futel. C'est vrai. Et puis je mets un point. Et chicha quatre mains, il ressort pas ce habillement. Il y a point plus belle aux yeux qu'un vaudra dans le monde, et là tout l'univers a salué à la haut. Un tout chaud. Mais je cornale, je bobo. Et pour lui montrer ce bien voix, le cante un morceau. Quoi? Bardef. Le camembert, entre les branques de schlarbe, il dégringole jusque par terre. Quoi? Il fait le bouton. Quoi? Si ta fromage, si le voix n'est pas bien, ta fromage, il est bon. Et le moral de tout chaud. S'il faut que je vous l'apprenne, je sais qu'il faut pouvoir parler tout à tout à ce vous plaît. N'importe quoi, va. Me casse le cou, là. Non, mais Dominique, je vais plus venir. C'est tout ça. Non, mais. Ils sont en train de réfléchir. Baignant dans l'eau de la mare, j'ai croisé le regard d'une carpe miroir. Je vis un sourire dans ses grands yeux noirs. Elle se mit à rire en remuant les nageoires. Oh, j'ai vu ce matin, me dit-elle, le corps mourant d'un grand cormoran. Il revenait des terres du soleil couchant, le corps noir et gluant. Il avait volé à tire d'aile de Calais jusque Cassel, aidé par ce vent violent qui souffle encore maintenant. Puis, il s'était traîné avec peine de Cassel jusque Suresnes. Il s'était lavé dans l'eau de la mare, mais il avait avalé trop de ce liquide noir. Alors, avant de mourir, il m'a demandé de lui pardonner tout le mal qu'il m'avait fait, de s'être régalé du sang de mes parents, de mes frères, de mes enfants. Mais lui répondis-je, est-ce pour cela que tu souris ainsi? On ne t'a jamais dit de ne pas rire du malheur d'autrui. Je ris, et je ris tout simplement, me dit-elle, de savoir ces fiers cormorans enlisés dans les flots noirs et gluants. Et je suis heureuse, oui, heureuse, d'être ici, dans cette mare-là, bien à l'abri. À peine avait-elle dit ces mots que j'entendis soudain, dans le lointain, un grondement dans le lointain. Et tout à coup,
un épais brouillard balaya la surface de la mare. Je plongeai pour sauver ma carpe miroir, mais il était déjà trop tard. Des centaines de poissons, des tanches, des carpes, des gardons flottaient à la surface de l'eau, couchés sur le dos. Je me précipitai, les mains encore tremblantes, mais la machine s'éloignait déjà, arrogante. Et sur un bidon, abandonné là, au milieu du fossé, je lus ces quelques mots, écrits en grand. Ne jamais pulvériser par grand vent. Il y a des personnes qui sont à la SNCF? Personne? C'est bon? C'est gentil. Hein. Quelqu'un? Monsieur à la SNCF? Non? Non, non. Bon, alors, SNCF, my love. Ça commence comment ça déjà? Alors, attendez. SNCF, my love. Oui, avec la SNCF, pour pas très cher, sans vous en faire, parcourez la terre, parcourez les terres, découvrez la mer. Je revenais un matin de l'île par le train. J'avais hâte de retrouver ma campagne si belle des monts de Flandre et de Cassel. Ouais. Et arrivé à Hasbrook, le train s'arrêtant, il y avait des travaux sur la voie. Alors on m'invita à prendre un car. Ouais, pas très loin de la gare. Il était 9h15, je ne serais donc pas en retard. Dans 10 minutes, je serai à Cassel pour un rendez-vous très personnel. Mais là, je vous dis pas, au rond-point de la zone, j'ai compris que le pire était à craindre. Le bus s'engagea vers Steenvoorde, délaissant Saint-Sylvestre-Capelle et le Mont Cassel. Il quitta les petites routes et il s'engagea sur l'autoroute. Il s'arrêta à Bergue, puis à Coudekerque, avant d'arriver tout là-haut à Dunkerque. Et là, alors là, 1 heure d'arrêt. Pour prendre l'air ou peut-être découvrir la mer. Merci au chemin de fer pour ce voyage au fer. Merci au chemin de fer. Demain, peut-être, découvrirai-je l'Angleterre. Vers 11h15, je reprenais le car. Je découvris tranquillement le petit village d'Esquelbec, tous les chemins menant à Ardeck, et arrivé enfin au SNCF My Love, en début d'après-midi, à la gare de Bavincourt. Ouais. Après 30 minutes à pied, dans un air glacé, j'arrivais tout essoufflé. Mes pieds étaient gelés, et ma belle avait filé. Merci au chemin de fer pour ce voyage d'enfer. Merci au SNCF. Sans vous, ma vie n'aurait pas de relief. Oui.